No tu i ufrissarâs al Signôr to Diu un toc di nemâl grant o minût, che al vedi une pece o cualchi tare, parcè che il Signôr nol podarà sapuartâ une tâl. Se dapruf di te, intune de citât che il Signôr to Diu ti varà dadis, si cjate un om o une femine che fasi ce che nol va tai rivuarts dal Signôr to Diu, lant incuintri dal so pat, o che ledi e che si buti cun altris dius, che inzenoglà e denant di lôr, denant dal soreli o de lune o di cualsiasi altri de schirie dai cîi, robe che jo no ai ordenât. E che te contin a ti, e se dopo di vêle sintude e di jessit sansirât a font, al risulte clâr e sigûr che une robe cussì orende e je stade fate in Israel, tu fasarâs saltâ fûr su li puartis de citât chest om e cheste femine che a àn fate cheste robate, e tu claponarâs chest om o cheste femine fintremai che no muerin. No si podarà però condanâ a muart se no son doi o trê testemonis. I testemonis a tacaran lôr par prin a copâ il condanât, e po al metarà man dut il popul. Tu âs di fâ sparî il mâl framieç di te. Se tu âs di judicâ un câs masse intrigôs, cuistions di omicidi, di contestazions o di pachis, in robis che si cavile te tô citâts, tu ti cjaparâs sù e tu larâs tal lûc sielzût dal Signôr to Diu. Tu larâs a cjatâ i predis e i judiçs che i toce in chel dì. A laran a font de robe e ti fasaran savê la sentence. Se tu starâs a ce che ti varan dit in chest lûc sielzût dal Signôr e tu sarâs atent di fâ daûr dut ce che ti àn insegnât, tu starâs a la decision che ti varan fate savê e la sentence che varan pronunciade, cence butâti né a drete né a çampe de peraule che ti varan fate savê. Se un si compuarte cun rogance, cence ubidî né al predi che al è li par servî il Signôr to Diu, né al judiç, chest om al murarà. Tu âs di fâ sparî di Israel il mâl. La int a vignarà a savêlu e varà teme e la finissarà di compuartâsi cun rogance. Cuant che tu sarâs rivât te tiere che il Signôr to Diu ti dà, tu varâs cjapât paronance e tu ti sarâs sistemât, se tu disarâs: O vuei metimi sù un re parsora di me, al impâr di ducj chei altris popui dulintor. Tu varâs di meti sù un re sielzût dal Signôr to Diu. Tu metarâs parsora di te un re tirât fûr dai tiei fradis. No tu podarâs dâti un re forest che nol sedi to fradi. Che nol ciri però di slargjâ il numar dai siei cjavai e che nol torni a menâ il popul in Egjit par fâ cressi la sô cjavalarie, parcè che il Signôr us à dit: No tornarais mai plui di vite par chê strade. Che no slargji il numar des sôs feminis, che il so cûr al podarès sgarâ, che nol ingrumi fûr di misure il so arint e il so aur. Cuant che al montarà su la sente reâl, al varà di scrivi suntun rodul, par so cont, une copie di cheste leç, sot detature dai predis levits. No la bandonarà mai, le learà ducj i dîs de sô vite, par imparâ a vê timôr dal Signôr so Diu, rispietant dutis li peraulis di cheste leç e chestis regulis e par metilis in pratiche. Si vuardarà ancje dal alçâsi masse parsora dai siei fradis e no sgararà di chescj comants, né a drete né a çampe. Dome a cheste condizion al varà, lui e i siei fîs, vite lungje su la sente di Israel.